Croeso yn ôl i'r Gell. Dwi wedi cael wsos o doriad ac felly wedi cael gwneud rhai pethau chydig bach yn wahanol. Dim byd mawr, peintio wal allan yn yr ardd ac yn y blaen. Ond gobeithio bod chi wedi cael wsnos dan fendith Duw. Heddiw, mi garwn ni'n bod ni'n meddwl chydig bach am persbectif. Fel y gwyr llawer ohonoch chi, llynedd mi ddaru ni symud tŷ ac yr eid fuan wedi dod yma, mi ddath na gymydog ata i a dweud, Dafydd os eid i fyny ben y lôn ac edrych draw tua'r mynyddoedd. Yna, wrth edrych ar tryfan a'r carneddau, mi gei di weld silwet neu amlinelliad o'r Frenhines Victoria. Wel, wrth gwrs, oedd rhaid i mi fynd i edrych yn doedd, ac yn wir mi oedd. Mi oedd o'i weld wrth edrych i fyny Dyffryn Ogwen, dyna lle oedd tryfan yn y pellter, ac wrth i'r haul fachlyd, dyna lle oedd y tryfan yn edrych fel pen y Frenhines, a wedyn y carneddau yn ymestyn allan fel ei chorff, fel sy'n gorwedd lying in state, fel maen nhw'n deud. Doedd yn eriod wedi meddwl am tryfan yn y ffordd honno o'r blaen, ac o bryn bod unrhyw un sy'n dringo'r llethre serth yn meddwl am Victoria. Beth rhyfedd i persbectif. Pan da chi'n edrych o wahanol gyfeiriadau, mae pethau'n gallu ymddangos yn wahanol yn tydyn nhw. Wel, mae plentyn 8 oed yn siŵr bod blwyddyn yn 700 o ddyddiau o hyd. Mae rhywun sy'n 10 ar 20 efallai ni weld rhyw 400 o ddyddiau. Mae rhywun sy'n 100 yn credu bod blwyddyn rhyw 300 o ddyddiau. A un sy'n cyrraedd rhyw 65 yn gwybod mae 200 o ddyddiau i hyd blwyddyn. Rwan, wrth gwrs, mi fydd rhai o'ch chi'n dweud, hold on, Dafydd. Mae 2 allan o bob 4 blwyddyn yn 365 o ddyddiau. Ond mae'n profiad, yn amgylchiadau, yn teimladau, yn gwneud i ni weld pethau mewn ffyrdd gwahanol. Cymwch chi'r ddadl yna sydd wedi bod yn digwydd am dynnu cof golofnau i lawr. Oeddwn ni'n darllen heddiw fod archesgob Caergaint yn deud fod angen edrych ar yr holl golofnau sydd yn yr eglwysi i ystyried beth ddylid gwneud efo nhw. Da ni'n gweld yr hyn maen nhw'n ei gynrychioli mewn ffordd wahanol, am yn bod ni'n byw mewn oes wahanol, mewn goleuni gwahanol i'r rhai fy'n eu codi nhw. Ar y llaw arall, mi ges i'n haro gydag agwedd Gracia Machel, gweddw Nelson Mandela. Mae hi'n dadlau dylai'r colofnau aros, am fod angen i ni gofio'n hanes. Oedd ei persbectif hi'n ddiddorol, fel un oedd di byw dan ormes apartheid, oedd hi'n golygu nad oedd am guddio'r gorffennol, ond am i gadw o'n fyw yn y cof. Fel dwi'n deud, peth rhyfedd i persbectif. Beth tybed i'n persbectif ni ar Iesu? A pobl wedi bod yn cwyno'n ddiweddar i fod yn cael ei bortreu fel dyn gwyn gorllewinol pan mewn gwirionedd rhywun o'r dwyrain canol oedd o. Rhaid i mi gyfaddau pan o'n i'n blentyn, o'n i reit siŵr mae Cymraeg oedd Iesu'n siarad, ac os ewch chi wahanol rannau o'r byd, fe welwch chi fod oedd cael ei ddarlunio mewn gwahanol ffyrdd. Mewn ambell le, fe welwch chi lun o Grist Croenddu. Mi welwch chi luniau o Iesu Tsieineeg draw yn y dwyrain pell, neu Ffijiaidd. Ond efallai fod yna gwestiwn mwy pwysig na sut liw croen, lliw gwallt neu lygaid oedd gan yn gwaredwr ni. Y cwestiwn mawr roedd Iesu'n ofyn i bobl i ddydd oedd, be newch chi ohono fi? A da ni'n gweld yn ymateb pobl fod eu persbectif yn rheoli sut oedden nhw'n meddwl amdano fo. I'r Pharisëaid oedd wedi ceisio byw bywyd moesol, uchel, glân. Mi oedd Iesu'n ddyn i'w amau, achos oedd o'n cadw cwmni i bechaduriaid. Oedd yr ysgrifenyddion yn cyfri hyn yn arbenigwyr yng nghyfraith Moses. Ond oedd Iesu'n dipyn o enigma achos oedd o yn dŵn rhyw ddehongliad newydd i'r gyfraith. A wedyn i'r archoffeiriad Caiaffas, mi oedd o'n ddyn peryglus achos oedd y torfeidd yn casglu i'w ddilyn o, oedd o'n ofni bod Iesu'n mynd i ddechrau aflonyddu, a byddai'r Rhufeinwyr yn dod mewn efo'i milwyr ac yn stampio lawr ar unrhyw derfysg allai fod. Oedd ei deulu o hyd yn y teulu Iesu ar un adeg yn meddwl i fod allan o'i bwyll.
Ac I lawer o bobl Galilea oedd o'n arwr. Yn athro doeth, yn rhywun falle fedre I harwain nhw I ryddid, neu hyd yn oed yn broffwyd. Ond wedyn fe holodd Iesu i'w ddisgyblion. Pwy meddwch chi ydw I fi? Oedd eu persbectif nhw, rhai oedd wedi bod yng nghwmni Iesu am bron I 2 blynedd yn wahanol. Atebodd Seimon Pedr, tiw'r Meseia, mab y Duw byw. Ac am fod I golwg nhw ohono fo'n wahanol, oedd eu hagwedd nhw tuag ato fo yn wahanol. Dyma un oedd yn fwy nag athro, mwy na ryw arwr i'w ddilyn. Dyma un oedd wedi dod oddi wrth y Dduw. Ac mor anhygoel I honiadau am pwy oedd, mi oedden nhw am I dderbyn fel arglwydd I bywydau. Cofiwch fod wedi dweud sawl peth oedd yn I osod o ochr yn ochr â Duw I hunan. Rhywbeth fydde I ddewon yn ffeindio yn amhosib i'w dderbyn. Mae fi a'r tad un ydym medde fo. Nid yw neb nhw'r at y tad, ond trwy fi, dyna chi honiad exclusif. Dim ond rhywun gwallgo fydde'n honi'r fath beth, ond I bai bod nhw'n wir ac oedd y disgyblion wedi dod I gredu bod Iesu yn deud y gwir. A dyna sy'n mynd I reoli'n hagwedd ni tuag ato fo ynde. Os mae rhyw ddyn doeth ar un lefel neu falle chydig yn uwch na Gandhi neu'r Dalai Lama, wel mi allwn ni dderbyn neu wrthod rhai o'i honiadau. Os mae plentyn I oes I hun oedd o, fe fedrwn ni ystyried fel cymeriad diddorol. Os mae rhywun wedi gamarwain oedd o, neu ryw gymeriad roedd yr eglwys fore wedi creu storiau gwirthiol a ffantastig amdano, yna does dim rhaid I ni ystyried o gwbl. Ond os ydy Iesu'r hyn oedd o'n deud oedd o, Duw wedi dod yn ddyn, yna mi fyddwn ni heddiw yn ei gymryd fel goleuni ein byd ni, yn drws ni at y tad. Y bugel da y gallwn ni ymddiried yn hunain i'w ofal. A'r Meseia y gallwn fwrw'n hunain arno, mwyn ein gwaredu o'r condemniad ma'n beia yn ei dwyn arnom. Os gai fynd yn ôl am funud at Tryfan a Frenhines Victoria. Mae'n hawdd dychmygu amlinelliad y Frenhines o ben lôn Belmont ym Mangor. Ond pan deithio ni I fyny Dyffryn Ogwen draw at Gwmidwal, mi welon ni mae mynydd go uchel a heriol ydy Tryfan, gyda'i greigiau serth yn her I ambell ddringwr. Yr un ffordd I wybod yn iawn pwy ydy Iesu di dod yn agos ato fo. Darllen I hanes ie, ond gwneud hynny efo calon agored a meddwl agored. Ac os gnawn ni hynny, pwy awyr na fyddwn ni yn uno fo Pedr I gyffesu, tiw'r Meseia, mab y Duw byw. Ar y mynydd wedi osod o'n iawn ydy. O na chawn ni olwg hyfryd ar ei wedd dywysog bywyd. Tegwch byd a'i holl bleserau yn iwydd a lwyr ddiflannau. Melys odiaeth yw ei heddwch, anghymharol ei brydferthwch. Ynddo'n rhyfedd cydlewyrcha dwyfol fawredd a mwyneiddra. Uchelderau mawr ei ddiwdod, a dyfnderoedd ei ufuddod, sy'n creu syni fyth ar syni yn rhigolion gwlad goleuni. Gadewch ni weddio. O Dduw ein tad, da ni yn diolch I ti, yn bod ni heddiw yn cael ystyried unwaith eto yr arglwydd Iesu Grist. Ysbryd glân I di agor yn llygaid I weld Iesu, I weld pwy oedd o, pwy ydy o go iawn. Ac wrth I ni gael y persbectif cywir, gad I ni fedru gymryd o fel gwaredwr, ie, ond hefyd fel arglwydd yn bywydau. Amen. Wel, gobeithio byddwch chi'n mynd dan fendith y gwaredwr yn ystod y dydd heddiw.